Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Lix josq'il li Qaawa'. A'an lix jolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Chan ru naqataw ru laa'o lix josq'il li Qaawa' Dios? Sa' li capítulo 23 re li hu Josué, versículos 15 ut 16, naqataw xtz'aqob' li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Naqanaw naq eb' laj Israel ak xe'ril chanru naq najosq'o'k chaq li Qaawa' Dios sa' li xnumikeb' chaq sa' li chaqi ch'och'. Ab'anan naq wankeb' ajwi' chik sa' li ch'och' li kiyeechi'iik reheb', jo' naqataw ajwi' sa' li capítulo 7 re li hu Josué. Jo'kan naq eb' li tenamit Israel neke'xnaw tz'aqal li k'aru nachal sa' xq'etb'al li raatin malaj li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Maare nokook'oxlak rab'inkil chixjunil a'in, jo' neke'xye chaq eb' li versículo a'in naq li Qaawa' Dios tixsach ruheb' chi junwaakil eb' laj Israel wi a'aneb' te'xkanab' xpaab'ankil li Qaawa' Dios ut li xchaq'rab'. Xb'aan naq yooko rab'inkil li aatin a'in jun sut wi' chik re xsachb'aleb' li tenamit Israel wi ink'a' te'paab'anq, jo' naq ki'oksiik ajwi' chaq li aatin a'in re xsachb'aleb' eb' li xik' neke'ilok reheb' laj Israel, malaj eb' laj Cananea. Jo' naq kitz'aqlok ru chixjunil li xyeechi'om li Qaawa' Yos cho'q reheb' laj Israel, wi a'aneb' te'wanq chi chaab'il ut chi tiik li xch'ooleb' chiru li Qaawa' Yos, li majewaak li naxk'am chaq li xq'etb'al li raatin li Qaawa' Yos wank ajwi', ut tz'aqal yaal ajwi' naq taatz'aqloq ru. Qajultikaaq naq li Qaawa' Yos, sa' xyeechi'inkil li na'ajej Kanahán cho'q reheb' li ralal xk'ajol laj Abrahán, kaahib' siento chihab' chaq chirix a'in, kixye chaq naq toj maji' natz'aqlok li xkutankileb' xb'aan naq numtajenaq li xmaa'usilaleb' eb' laj Cananeo. Jo'kan naq taaq'axtesimanq li na'ajej a'an reheb' li ralal xk'ajol laj Abrahán. Li Santil Hu naxk'ut chiqu naq li Qaawa' Dios tiik li xch'ool chi raqok aatin, ut li Qaawa' Dios nayalok rik'in li maak ut naxb'aanu a' yaal b'ar natawlimank. Xqak'e reetal chanru naq eb' laj Israel a'aneb' chik li ke'rahob'tesiik naq ke'xyal pleetik rik'ineb' laj Hai xb'aan li maak li kixb'aanu jun reheb' li winq. Usta li Qaawa' Yos kiroksiheb' li xtenamit Israel re naq te'xsach ruheb' eb' li jun tasal li numtajenaq chik li xmaa'usilaleb' chiru li Qaawa', jo' naq li Qaawa' Yos ajwi' kiroksiheb' jalan chik tenamit re xsachb'aleb' malaj xrahob'tesinkileb' li tenamit Israel sa' xk'ab'a' li maa'usilal. Xb'aan naq li Qaawa' Yos, jo' naxye li qatzolb'al, nayalok rik'in li maak ut a' yaal b'ar natawlimank, ma sa' xyanq li xtenamit malaj jalaneb' chik tenamit. Jo'kan naq eb' laj Israel, sa' xnawb'al chanru naq neke'xtikib' li xjosq'il li Qaawa' Yos, ma toj te'xb'aanu wi' chik, malaj te'wanq chi chaab'il ut chi tiik ru li xyu'ameb' chiru li Qaawa' Yos. Maare sa' xk'ab'a' naq ink'a' naqataweb' ru chi tz'aqal re ru li raatin li Qaawa' Yos, nokoosach b'ayaq chi xk'oxlankil Chan put ru naq li Qaawa' Yos, li najosq'o'k ajwi', ink'a' naxk'am rib' rik'in li naxye qe li hu Juan 3:16 malaj li hu Primero de Juan 4:8 li neke'aatinak chirix li xnimal lix rahom li Qaawa' Dios? Li hu Éxodo naxye qe naq li Qaawa' Dios a'an jun Dios aj rahonel chan, nim lix kuyum ut li ruxtaan ut junelik naxkuy xmaak laj maak. Ut li profeta Miqueas naxye ajwi' sa' li xhu Miqueas capítulo 7 versículo 18, Maajun chik junaq Dios jo' laa'at, at Qaawa', xb'aan naq laa'at nakakuy nakasach li xmaakeb' li rela' laatenamit. Laa'at ink'a' nakatjosq'o'k chi junajwa xb'aan naq nakara li uxtaanank. Ab'anan, sa' li qaruuchich'och' b'arwi' numtajenaq li maa'usilal, li xjosq'il li Qaawa' Yos a'an li xchaq'b'enkil li xsantilal ut li xtiikilal chi raqok aatin sa' xb'een li maak ut li maa'usilal. A'an moko najosq'o'k ta jo' naq laa'o nokoojosq'o'k ut moko naxk'ut ta li xjosq'il jo' li naqab'aanu laa'o. Li hu Segundo de Corintios 5:21 naxye ajwi' qe naq li Qaawa' Jesús toj reetal naq kixk'e rib' a'an jo' aj maak sa' xna'aj laj maak. Kixk'ul li kamk li qak'ulub' raj laa'o sa' xk'ab'a' li qamaak, ut a'an li xtojok re li qamaak. Li hu Romanos capítulo 5 versículo 10 naxye ajwi' naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús laa'o xoosuq'isiik wi' chik re xtawb'al qib' rik'in li Qaawa' Dios. Ut li jo'k'ihaleb' li te'paab'anq re, moko te'k'ehe'q ta chi reek'ankil lix josq'il li Qaawa' Dios. Naq noko'aatinak chirix lix josq'il li Qaawa' Dios, yooko chi aatinak chirix lix k'utb'al lix tiikilal jo' li raqok aatin sa' tiikilal. Qayalaq qaq'e chixpatz'b'al re li Qaawa' Dios qana'leb', qanawom chirix li raatin. Lix Santil Musiq' li Qaawa' Dios chik'utuq taxaq qe ut chitenq'anq qe chixtawb'al ru li jo'k'ihal li ink'a' nokoru chixtawb'al ru. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat junelik re naq too'aawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.